Mo avoy enn mesaz an record meeting tou. E man, mo gagn fam lot kote la, ek mo kolta pou samem la. Zafer la, pou res sekre net sa, fam la 100% willing pou submit. Hey, man, high five, man. High five, man. Tchou! Yeah! Nou imazinn enn senario ki nou kapav dir, we, be la, nou ti pe koze avek Timi, Timi dir mwa, we, be pena problem. Apre mo rantre, mo dir, "Alo, seri." We, we, we. Alo. Kouma to rapel mwa, normalman, to pa pans mwa. Non, toulezour mo pans twa. Zis ki zordi. Pa koz manti, pa koz manti, la, touzour gagn kouraz, to pa bizin. Ok. Fini sign, li pe tann. We, koze ki... We, koze ki to pe pans pou fer? Call, call, call. Non, mo zis kone, be, ki to panse lor enn threesome, mwa, twa, Yash? Enn mari ni sa te pran la, twa. Alo? Alo? Enn kamarad avek Timi, mo ti pe kas enn poz avek li aster la. Nou ti interese fer enn threesome, mwa, twa, avek Timi. Li em sa? We, li em sa. Oh. Eh, bebe, sa va? Sa bann zafer malad ki zot pe met dan zot latet la. Alo, we. Eh, on parlait de ça comme ça, mais je me demandais si tu étais partant. Parler de quoi? De ce truc de threesome, il parle là, là, tu vois. Nou pe panse mem depi lontan, bon. Ya, mo pans twa, to kone twa. Sa bann malad, bann krapo ki fer sa, bann krapo. We, ki to dir fam la, fam la pe tann, non? Fam la pe tann, non? Il est, t'en fais pas, il est doux, il est bien barbu et tout, et bien viril tout, hein. Juste, il est un peu poilu, mais ça va, on peut imaginer un Bigfoot comme si. Non, be nou pe anvi viv bann nouvo zafer, sa. Sa, tann nou res ansam la. Mo esey bat enn lakol. Tu rigoles. Moi, je rigole? Donc, tu es partante. Nou pe anvi viv bann nouvo zafer, experyans bann nouvo zafer. Swa to ena kikenn to kapav rekomann nou. Wi, wi, wi. Mo kapav get. Mo pe koz koz ar fam la, aster, li ena inpe bann fantasies, kouma dir. Li ena inpe bann fantasies. Wi, non. E ti a bon li dir wi. Quoi? Koz mo'nn trouv to foto, to mari serye. Ah bon? 9 zour karem nou'nn garde. Eh, ki sa bann manier la, non? Nou bien bizin kas karem la. Li pe koze ek fam la, omwin la, li pe ekoute la. Bonsoir. Tann li, hein? Allô, oui, bonsoir. Ouais, et en plus, sa tête rasée, tout, je te dis, quand tu touches ça. Ouh! E nou ena tou. Lube tou nou ena. Tou. Koko mo tou, anplis mo'nn aste. Bazar, fre. Nou pe pans pou fer enn threesome, me pankor? Li pou res sekre sa, man. Allô? Alo? Oui? Allô? Alo, wi, se ki? Sophie Anto, kisannla sa? Mwa se Vivek, be to interese fer enn foursome? Ki ou pe dir, gro labarb ek raze tou. Moi, je pense que ça va être un kiff, quoi. Moi-même, je kiffe un peu, là. C'est un peu, mais je kiffe. Attends. Oui? Moi, c'est plutôt rasé, c'est moi, du poilu. Non, me li pwal, so seve inn pous anba li, ofet. Chest, li kapav check mwa lor Instagram, se ayush.png. Ouais. Ayush. AYUSH.PNG. D'accord. .png akoz JPEG pa ti available. Ok. To pe kontan, twa? Zafer la, to pe kalkile mem la, kouma pou fer, ah? Mari kalkile la, mwa, mo ase fatige la. Pourquoi pas? Non, non. Li bon, interesan, li enn nouvo experyans, sa. Wi, mo kone ki to pe dir mwa la, la. Me non. Non, mais l'idée seulement, tu es, ça, c'est bon là. Comme si tu... C'est bon. Hein? C'est bon, je comprends. Non, non, l'idée du threesome, là. Tu sais c'est quoi un threesome? Un plan à trois. Donc c'est bon, oui, on est good. Nou gagn kanpman tou, pisinn, rebor pisinn. Non, non, non. Sa, koray mem, korek. Hein? T'es d'accord alors? Ça veut dire, on met le rendez-vous quand? Tuition free week, korek? Ouais, mo finn tou bann assignment ziska ler. Ziska fin, li sere sekre sa. Mo pas twa tifi la. Non, non. Ah, akoz to fam laba, to pe gagn onte pou to kouzinn. Li koupe mal. Ah.